มามาแล้วเรียบร้อยสวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวนะมาเป็นไงกันบ้างวันนี้ ก็มาไลฟ์กันอีกวันหนึ่งรู้สึกโคตรติดเลยวะ ดักก็ตกมาสองแม่งติดกว่าภาคแรกครับภาคแรกรู้สึกเล่นแบบขัดจิตขัดใจไงไม่รู้พอมาเล่นภาคปุ๊บโอ้โหมันเกมมันสุดจริงโคตรสนุกโอ้ยเดี๋ยวลาเซฟมาลืมเปลี่ยนแท็กแล้วให้ตายสิเดี๋ยวเขาเปลี่ยนทีหลังก็ได้มาเดี๋ยวนะเขาเวลาเซตอัพแป๊บหนึ่งอุ้ยฮึบเอาละวันนี้น่าจะได้อยู่มั้งขึ้นนิดหน่อยโอเคมาแล้วจองที่กินข้าวก่อนเดี๋ยวมาเอาผมได้เลยครับเห็นรูปหน้าปกไหมต้องกินข้าวกันนะระวังหิวกลางไลฟ์โอเคปึ๊บมาตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตซะหน่อยตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเล่นลืมเปิดจอยมาเดี๋ยวโอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเล่น Mystic Spearhand เนาะเรียกว่าลองเปลี่ยนคาดูตอนแรกผมเล่นเป็นตีฟสายโจรอันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นแบบสายเวทสายหอกเวทก็แล้วกันนะน่าจะดีกว่ายังหาแนวทางการเล่นยังไม่ค่อยเจอไม่รู้จะเล่นกับมันยังไงดีแล้วนะเขาดูสกิลกันอันนี้ผมก็ไปฟาร์มมาเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวนะ vegeTAR แรงแล้วก็ไซเลนผมเปลี่ยนแรงให้เปลี่ยนสายให้จากธนูก็เป็นซอสเซอร์แรง5เรียบร้อยไปฟาร์มมาระดับหนึ่งแล้วแรง5ก็ใช้ได้นะเอาเรื่องอยู่แต่ไอ้มิสติกสเปียร์แฮนเนี่ยยังงงกับแนวทางการเล่นของมันอยู่มันจะเล่นไงวะรู้สึกว่าหลักๆของมันน่าจะเป็นการสโลสตูมันจะใช้โอ้ยทำไมตอบจังวะเดี๋ยวนะเฟรมร่วงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องออกเซฟรีเทิร์นไตเติ้ลสกรีน28ยังเหรอ52เข้าไหมเกมมันมีปัญหา performance หลักๆเลยไม่เท่าไหร่หรอกต้องรอเขาแก้สักเดือนหนึ่งให้เต็มที่ด้าน performance มันหนักในตรงในเมืองนั่นแหละ NPC มันเยอะมาแล้วใช่ไหมไหนดูซิacquire skill equip เนี่ยรู้สึกว่ามันจะใช้ไอ้สกิลอันนี้เป็นหลักเลยอะแบบเทเลพอร์ตหรือว่าใช้สโลสตูทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมจะเล่นกับมันไงดีวะสกิลทั้งหลายอันนี้มันไม่น่าเล่นอะดาเมจมันน้อยเกินที่มันเสกลูกกลมๆไปอัดศัตรูเนี่ยอันนี้ยังใช้อยู่เรียกว่า offering อันนี้มันต้องใช้จับศัตรูเล็กๆหรือว่าหินเอาไปโยนใส่ศัตรูได้แต่อันเนี้ยผมน่าสนอยู่ไปดูใน YouTube แล้วกระโดดขึ้นไปสับตรงคอได้เลยเราไม่ต้องปีนแบบค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วไปฟันมันอันนี้ใช้กระโดดขึ้นไปได้เลยก็น่าสนอยู่นะเราจะไปแทนอะไรดีล่ะอันนี้ผมมีสกิลการเปิดโล่อยู่นั่นก็ต้องใช้สกิลไอ้นี่คืออะไรวะจะซื้อมาแล้วกันอันนึงจะเอาไปแทนอะไรดีวะอันนี้มันเป็นสกิลแบบดีศัตรูออกไปข้างนอกแต่ข้อเสียข้อดีมันก็คือสามารถเตะศัตรูออกจากนอกการต่อสู้ได้เลยแต่ว่าข้อเสียมันก็คือเราจะไม่ได้ทั้งค่าประสบการณ์แล้วก็ทั้งไอเทมด้วยแต่มันก็ไม่ค่อยดีเราอยากฟาร์มไปด้วย
แทนนี้แล้วกันน่ายังไม่ค่อยได้ใช้โอเคมาไปวันนี้เราทำเควสต่อดีกว่าเควสมีอะไรให้ทำบ้าง very first time มาทำอันนี้ก่อนใกล้ๆเฮ้ยตรงไหนวะเควสset priority ไป มันมีกี่คาร์ดนะ10 คาร์ดไหมผมว่าจะปลดไปสักตอนแรกมี4ตอนนี้ปลดเพิ่มมา3ปลดมา7แล้วน่าเหลืออีก3มันจะเหลืออะไรหรอวะธนูเวทหรือเปล่าแล้วก็อะไรนะทิกสเตอร์อ๋อมาแล้วเหรอในที่สุดก็ได้เจอกันนะเพื่อนWould you care to live here in my absence? As I've said, you needn't worry about tending to the place. มันอยากให้อยู่ที่นี่เหรออยู่ก็อยู่ให้ทำอะไรวะ We will find much better rest in an abode than out in the elements, methinks. Let us make good use of it while we can. ให้ทำอะไรเฮ้ยมีกล่องเราเป็นโจรเฮ้ยใส่ของได้ด้วยเหรอโอ้กล่องใส่ของทะลุมิติ ไปฝากที่ไหนก็ได้แล้วก็มาโผล่ตรงนี้จะบอกนี้เป็นบ้านเรานะเอ้าอันนี้บ้านเราเลยนี่หว่าไม่โคตรดีไม่ต้องไปนอนโรงแรมแล้ว นอนโรงแรมเสียที1 2,000โอ้โหเอาเรื่องอยู่ไหนไม่ให้ทำอะไรวะไหนดูซิ West fulfill your beacon frequency willing for a week what view detail หน่อย looking travel herself offering rent you her home อ๋อให้เราอยู่บ้านให้เหรออ่ะสลีปแล้วกันเอาเป็น nightfall ดีกว่า We must rest though the sun is still up นอนเถอะพักผ่อนได้ RC point มาเพิ่มเดี๋ยวนะเช็ดแว่นก่อนต้องใส่แว่นรู้สึกปวดตาช่วงนี้Travel log I share my experience with this lesson or journey late ปึ๊บเอาละโอเคมาพร้อมแล้วให้ของด้วยเซนโซเลตไปAll I've learned I shall turn to you Night time already I thought was rather dark Shall we check our packs and be off Hope you slept well มาให้เราทำอะไรวะเดี๋ยวนะคือแบบให้อยู่เฉยๆเหรอหรือไง Fulfill your obligation to my dear by frequenting her for a week Fulfill your what looking travel herself with the offer rent your home occupy deviling เดี๋ยวนะ occupy แปลว่าอะไรวะเนี่ย ต้องมานั่งแปลภาษาโอ้ CCUPILE occupy ครอบครอง occupy แปลว่าครอบครอง the traveling for a week อ๋อคือแบบให้อยู่สักอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้เหรออาจจะยังไม่ต้องทำเควสนี้ก็ได้ก็ไปทำเควสอื่นรออะไรอย่างนี้มีใกล้ๆแถวนี้ไหม visit May from time to time อ๋อให้เรากลับไปไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยกลับมานี่แล้วกันกดผิดแล้วquest set priority เงียบไหนดูซิเราต้องมานั่งรถวัวรถเกวียนน่าอยู่ตรงทางขวานี่
โอ้ยเฟรมล่วง I 16 เฟรม overheard some of the ตาย soldiers สิ standing guard outside the palace discussing a curious rumor. มานั่งโอ้ยแหลก It pertain to the Queen อย่าเพิ่งแหลกสิ and an important รอ personage, perchance. ไอ้รถวัวมาแล้วไหนดูสิพาไปส่งไอ้นี่ได้ไหม Cart's bound for Mel. ไปที่เมล I'll โอ not เค take you anywhere till I've had my due. มาขึ้นไปเลย100จ่ายค่าแท็กซี่100 Riding in an ox cart would ไป be a รีบไปจากที่นี่สงสาร FPS เหลือเกิน Certainly โอเค tiring. โอ้ยตัวบุกแล้วเฮ้ยเดี๋ยววัดตึบเดี๋ยวไหนวะโอ้ยแหลกแล้วเฟรมล่วงเดี๋ยวรอก่อนอื้อ My magic are yours to wield. อะไรกันวะเนี่ยเฟรมล่วงเฉยเลยแต่ว่าจะได้รีบเคลียร์ก่อนรีบเคลียร์จะได้เซฟแล้วออก Feast your eyes on this. แต่ว่าหาไม่เจอโอ้หมาเอาไปโอ๊ย Letting ไอหมาเฟรมล่วงทำเฟรมล่วงได้ไงฮะ gets the Mm. worm, as they say. ไปหมดยังไป Now I've got it stepped in. ว่าผมต้องออกเกมเข้าใหม่เลยวะ แม่ง20 เฟรมตอนนี้อนาถเหลือเกินมาอาจจะต้องออกเกมเข้าใหม่เลยเซฟรีเทิร์นไตเติลสกรีนผมไม่ต้องรีคอมใหม่แล้วมั้งรีคอมใหม่นี่อันหยาบโอเคมาเดี๋ยวก่อนปึ๊บอีเฟสมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกอันนี้มันมีอะไรหลังบ้านไหมเนี่ยไม่น่ามีนะไอ้ Microsoft Teams เนี่ยเอาไปดิแม่งไม่ได้ใช้เลยขึ้นมาทุกทีนะเข้าอีกรอบหนึ่งดราก้อนดอกมาพอเล่นไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย 11 ชั่วโมงแล้วโอเคขั้นต่ำน่าจะ100 ชั่วโมงดูแลวไปคงจะดีขึ้นอยู่มั้ง ให้มันดีขึ้นเถอะมาแล้วจ้า30 เฟรมตอนนี้ ต้องมานั่งวัดเฟรมทีละฉากโอเคลื่นขึ้นอยู่ไป Nox cart ought to มัน make ต้องไปหาใครวะเนี่ยเดี๋ยวนะไมค์บังจอโอเคนี่น่าจะได้อยู่มั้งเสียงน่าจะเข้าปกติแหละลงซะหน่อยกูต้องไปหาใคร but dream ไหนดูเควสหน่อยไปหา from the time to time นะ I suffer the twice the people double less need to update if they rebuild perhaps you should return village from the time to time and see how getting on
ก็คือมาหามาเยี่ยมคล้ายๆมาเยี่ยมเฉยๆปะ Written here. แต่ไม่รู้จะไปหาใคร Let's have a look then. นี่ปะ Oh, easy, Hans. What I can do for you? You're wasting your time talking to me. Might I interest you in my humble wares? อันนี้ขายของโอ้ไม่ได้ขายของธรรมดา Ding of Reflection ไม่ใส่อ่ะ Much obliged, sir. เราจะไม่ใส่ในนี้หรือเปล่ายูริก้าโฮม Since the เอ้า reign นี่ไง of Rathace, the founder of Vermund, the village of Melv has played an indispensable role in the defense of our kingdom against the dragon. Yet twice now has the dragon set upon this village, inflicting numerous casualties before being allowed to flee. The fault here lies with you. แปลไม่ออกเลยทีเดียว You have failed in your duty as acting chief. acting chief เหรอรักษาการหัวหน้ารักษาการผู้ปกครองไอ้เมืองไอ้หมู่บ้านนี้ With all due respect, Sir Martin, our village has dispatched many of its young hands to the northern stronghold since its completion. Was it not the former consul who decreed that the เหมือนกับคนแบบ stronghold serve to คนแบบ defend ใน the วังอะไรเงี้ยมา kingdom, with Melv offering aid มาสั่งอะไรสักอย่าง when needed? Yet the stronghold has remained entirely silent to our plight. How can you say that the fault is ours to bear? คล้ายๆกับประมาณว่าไอ้หมู่บ้านเนี่ยมาโดนมังกรบุกมา2 รอบแล้วอะแล้วที่นี่คนแบบทางอาณาจักรไม่ส่งทหารมาช่วยเลย I know of no such agreement. แต่ก็ส่งพวกคุณนางมาคุยอะไรเงี้ย Queen Regent Disa has mentioned naught of the kind. But I'm quite sure the consul. You would dare misrepresent the words of the dead? Or do you mean to imply that the Queen Regent has spoken falsely? ห้ามพูดถึงราชินีด้วย So, ชิบหาย then Melv's problems run far deeper than I had thought. 'Tis not indolence that has taken root here, but treason. The village entire will answer for this. treason What? I intended nothing of the sort. Pray, let us. นี่ฉัน Save your honeyed words, traitor. I must อ้าว inform กลายเป็นคนทรยศเฉย of this อะไรวะ development. ฆ่าทิ้งเลยได้ไหมไอ้หมอนี่เดี๋ยวกูมีมิสติกสเปียร์แฮนด์นะเว้ยไหนคุณอุ๊ย You came to เอ๊ะ see me. คุณมาหาฉันเหรอ Me, ขอโทษด้วยนะ much to ponder. ฉันคงงุนงิดไปหน่อย Still, how would you like to stay the night? เฮ้ยให้เราอยู่ด้วยเหรอ Yet to repay you for aught you've done for me. ให้เราค้างคืนที่นี่ A small show of hospitality is surely the least I can do. ทำอะไรคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ่ะอยู่ด้วย It was by your godly efforts that Melv escaped the worst of the dragon's assault. The people of this village are more precious to me than life itself. To lose them would have been the end of me. You have my earnest gratitude, friend. เพื่อนเหรอเพื่อนแค่เพื่อน I wanted to tell you that, if not else. Now, it is time we slept. There is much to be done for the village, and I shan't manage it without a good night's sleep. อ้าวชิบหายตัดบทเฉยโถ่เอ้ยเราจะเห็นฉากดีๆโอ้เซ็งเลยแคปคอมทำอะไรลงไปเนี่ย Where is Ulrika? ลิก้าอยู่ไหนเนี่ย The Queen Regent has declared that Ulrika be apprehended as a traitor to the kingdom. องค์ราชินีได้ประกาศว่าอุลิก้าเนี่ยกลายเป็นผู้ทรยศของอาณาจักรนี้เป็นที่เรียบร้อย All who seek to abet her will be tried in turn. Bring her before me at once. ใครก็ตามที่หาเธอเจอแล้วก็เอาตัวนางนั่นมาดีนี่เดี๋ยวนี้เลย Ulrika is gone. อุลิก้าไม่อยู่แล้ว What? อะไรนะ She stole away in the dead of night. Ask around. Several witnesses can confirm it. เธอน่ะออกไปจากที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเธอน่ะออกไปจากที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วลองถามคนพวกนี้ดูสิ I cannot say why for certain, but I imagine she took your words to heart, Overseer. Realizing her plans for rebellion had been found out, she You would have me believe that Ulrika was acting alone? That the rest of the villagers harbor no rebellious intent? นี่แกคิดแล้วว่านี่แกคิดจะให้ฉันเชื่อแล้วว่าอุลิก้านี่จะทำไอ้เรื่องนี้คนเดียวเนี่ยหรือว่าพวกคนในหมู่บ้านจะไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นอะไรงั้นเหรอ Aye, that's the long and short of it. สิวะ Very well.
I shall take you at your word, sir. However, the absence of a leader will sow naught but chaos. ก็ได้ฉันจำคำแกไว้ For the time being, your village will be in our hands. If 'tis as you say, I do not expect there will be any objection. โอ้ยอย่างไงซะหมู่บ้านของแกก็ตกในกับมือฉันแล้วนะปันคาทิ้งได้ไหมเนี่ย Ah, there you are. อ๋ออยู่นี่เองสิเนาะ Thought I would ask of you. It concerns Ulrika. นั่นเราเป็นห่วงอุลิกาจริงๆเลย Heard she fled the village. Though เธอน่ะออกมาจากหมู่บ้านแล้วใช่หรือเปล่าเนี่ย never truly abandoned it. เธอบอกว่าเธอจะไม่ละทิ้งหมู่บ้านนี้เลยนะ She left the village that she might fulfill her charge. ถ้าเธอออกจากหมู่บ้านนี้จริงแล้วก็เธออาจจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้โปรเทคเกนเดกาก้อน As for where เป็น she จักร went, มังกรเหรอ I do not know. but at where she went I don't know ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ It would be unwise for me to go looking for her, lest I draw the eyes of the overseer's งั้นไป troops. ตามหาเธอหน่อยได้ไหมเนี่ย Should you happen to find her, would you tell me where she is hiding? อ๋อถ้านายรู้จักเธอดีแล้วก็นายน่าจะรู้สิว่าเธอซ่อนตัวอยู่ไหนเนี่ย Only pray that she does not fall into the Queen Regent's clutches. ฉันหวังว่าเธอจะไม่เข้าไปที่พื้นที่ขององค์ราชินีแล้วนะ 'Tis a ladder. Shall we see where ตามหายูริก้า We ought to put it to good use. อยู่ไหนวะยูริก้าแล้วฉันจะต้องไปตามหายังไงอันนี้ยูริก้าโอเคอยู่แล้วซีฮาวฟาวัดตามหายูริก้าดิพาร์ตแล้วต้องไปถามชาวบ้านวะแบบเผื่อชาวบ้านจะรู้ว่ายูริก้าหายไปไหนถามหน่อย Might you be looking to enlist? เอ็นลิสต์ The other day, I espied an elf. Ours Well, I mean, is yeah. so unrivaled. Can't say I've any tidings to share. ไม่รู้อะไรเลยเหรอฉันมาตามหายูริก้านะยูริก้าอยู่ไหน I'll take any chance not to think on my troubles. Know you of the brine? You a traveller? Well, I'll not pry, but I used to be a sellsword, see? เราคุยได้กับทุกคน I'm นะ always willing to lend a helping hand. ลุงหายูริก้าเจอไหมอ้าวไปไหนแล้ววะ I could almost nod off where my stomach's ยูริก้าไปไหน Just about anywhere. I live life as I please, and why shouldn't I? ครับจะถามหาใครได้บ้างเนี่ยนี่หรือเปล่า They have. Don't bring trouble to my door. It's been a hard. Mind waiting till I finish up for the day? What brings you here? What bring you here Can't say I've any tidings to share. A good merchant knows the trade is a Twill near get done if I stand around talking. หาไม่เจออยู่ไหนวะ My peace of mind, I can only hope she remains safe. ลุงจะบอกได้ไหม อยู่ไหนอะกูหาไม่เจอ Peace of, I can only hope she remains safe, and that the Queen Regent's web of lies ensnares her no further. อยู่ไหนวะ Good to see you, Master. Hey, Well minute. met. Looking Oh. to tis no quiet life, mind. Much obliged, sir. much oblige Yes? Is there some... ไม่มีใครรู้เลยเราจะไปหาที่ไหนวะ อันนี้มีใครรู้ไหม fancy a look at my wares. The safer the roads, the heavier my pocket. Do come again. ไม่มีใครรู้เลยหรือว่าเราต้องไปตามหาเองวะ เผื่อจะมีเควสขึ้น Here at the inn, I get so few customers, you see, that I can. 'Tis Oh. good to be busy. Work begets ไม่ได้ opportunity. Always a pleasure. always a pleasure ไปน่าต้องไปตามหาเองแล้วมั้ง One day.
pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. อ่ะ Let's เอมิเลีย keep up, though we are less fleet of foot. ไปเรารถเกวียนไป เราต้องไปตรงไหนวะเอาโพสต์ลองไปขวาแล้วกันคือจะเจออะไรก็หาดูสรุป YouTube น่าจะง่ายกว่าเนี่ย I had a feeling that rest would do us good. Try not to get hit, lest all that vim goes away. ตอนนี้ก็ฟาร์มรอไปก็จะได้อัพเวลเวสต์เดี๋ยวนะขอดูแป๊บแล้วก็ Dogma 2 ไป locate ULR ยูลิก้าอ่ะฮะไปที่ฮาร์ v วิลเลจเหรออ๋อโอเค There are useful ingredients to be แล้วก็ต้องกลับไป gathered ที่ here, aren't ไอ้เมืองหลวงก่อนถ้าไปที่ฮาร์ v วิลเลจอันนี้แมปนี่ต้องมาตรงนี้ we? โอ้ Shall we see if there's aught to be found while we're here? อ่ะกลับไปนั่งรถวัวรถเกวียนชิปเอ้าไหนวะไปนั่งไปด้วย Fie. This ox cart's bound for Burnworth. เวิร์นมอส I'll not take you anywhere till I've had my เวิร์นวอตโอเคเอาไปไหนก็ได้ไม่ใช่ที่นี่มาแล้วจ้าทีนี้เราก็ต้องไปที่ทางนู้นใช่ไหม 'Twas a bumpy ride, but we've arrived all the ไป same. สปีดรันหลบหนี FPS ล่วงไม่ตายสิจึบอ่ะคุยหน่อย I'm not taking it. อ๋อ shit Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. ในกล่องอยู่ไหนวะไม่บอกคุณหน่อยอ๋อตรงนู้นโอเคอ่ะทางนั้นนั่งรออันนี้ดีกว่านั่งรอรถวัวไปส่งไหมเนี่ย Is aught amiss hereabouts? อ่ะไปแล้วใช่ไหม This ox cart's bound for the checkpoint rest. I'll not take you anywhere. เช็ค till พอยต์ I've had my เลส fill. ทาวใช่ไหมวะเช็คพอยต์ตรงนู้นแต่เราจะมาตรงนี้
แต่บอกต้องเดินไปนะ กูเดินแล้วเหรอ Was a fascinating Okay. tale those เดินก็เดินวะ soldiers outside the palace were discussing. Regarding the Queen Regent and an important personage, you ตรง mean? ไหนวะนะแถวๆนู้นอ่ะ Why? นู่น Tell is, her ties อ่ะ to ถือว่าฟาร์มมาในตัวด้วยแล้วกัน neighboring country have a ไม่ได้รีบอยู่อะ romantic tint. จะได้มีอัพเลเวลเผื่อมียักษ์มีออกอยู่ข้างทางอะไรอย่างงี้จะได้ดักตบได้เลย That wasn't the homecoming I envisioned. I knew the village would be in a bad way. The creature's corpse will serve us well. You Hey. must quite the hunter เห็น spirit. หมาตอนนี้เห็นหมาวิ่งโชว์แฟบ This spell will empower you. Elemental magic. ไปเดินยาวๆไปเฮ้ยไอ้ยักษ์เหรอเก่งกับไอ้ยักษ์เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยววะ This is just what's needed. ไปหาไม่เจอไปเถอะอ่ะชื่อมันมีเยอะเลยตรงนี้ไม่ต้องยกหินโอ้ยไปเลย We prevailed by the skin of our teeth. What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. No sense มี letting ฝามเพียบเลยมาดิ hand. โอ้โชว์ Gripping gets the worm. อ่ะ Say so. เอาสกิลไปสับหัว Well said. ทำให้เป็นอัมพาตก็ตีมันไหนมีอีกไหมเดี๋ยววะตรงนู้นอยู่ไปโอเคเคลียร์แล้วเรียบร้อยไกลไหมวะเนี่ย ไกลอยู่นะโอ้ฮาร์วิลเล In จ another world, I learned that a forgotten riftstone lies nearby. Shall I escort you there, Master? ไปตัวชุบ All full of surprises. I look forward to informing my own master of that strategy. โอ้ยเหนื่อยลืมดูสเตมิน่าตัวเอง I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. ปั๊บเอาไปมาพาดกันหมดเลยหมาเหรอไป We'll never get anywhere if all we do is rest. Let us return once we've grown tired from our labors. I enjoy tackling fierce foes. อะไรวะไม่ให้จ้าง เดี๋ยวไม่จ้างโอเค
เราว่าผมย้ายของดีกว่าวะอันนี้เอาเวอร์เลตแล้วเนี่ยต้องย้ายของสักหน่อยแล้วเอาเป็นย้ายยาไปให้นี่ดีกว่าเอาทูฟาชิบหายเลยมานี่น้องไซเลนมานี่เร็ว And before I forget, โอเคแล้วก็ไอเทมยากีบนี่อันไหนตัวเบาเอาไปใส่ไว้กีบไม่อะไรที่ไม่ได้ใช้บ้างวะเนี่ยหลายอย่างเลยนะ เก็บมาซะเยอะด้วยโอเคอันนี้ดิสการ์ดไปเน่าแล้วก็เอเวอร์เลอยู่เลยอะยูดไม่ได้กีบใครดีกีบนี้แล้วกันโอเคไล่ละ look how many women we count among our number. And yet no วิ่งได้เร็วขึ้น are the same. เสร็จแล้ววะเอ้าเจอศัตรูโชว์โจ๊ะนี่ไงแทงขึ้นไปกระโดดได้เลย ล้มสโลโมชั่นนี่เดี๋ยวเปิดบัฟโลล้มดิเอื้อแค่นี้เองมันมีท่าไอ้นั่นอยู่นะไอ้ท่าไหนวะสเตตัสใช่ไหมเวพอนสกิลทวินคัตเพชรวายวินลี่คัตเนี่ยมันจะมีไอ้ท่าอยู่ repeat to active and keeping tab continue ไหนวะอ๋อเนี่ยหมุนน่าสนใจอันนี้โอเคเดี๋ยวไปลองใช้ดูมาถูกทางไหมเนี่ย โอเคถูกอยู่ไปเฮ้ยอะไรอะมังกรเดี๋ยวสู้ไหววะไม่เอาไม่ไหวหรอกตอนฟาร์มเคยไปแวะสู้มาแล้วไม่ไหวจริงกลับมาก่อน Oh, apologies, Master. My mind was 1,000. เอ้ยไม่เอาเพื่อนสู้ไม่ไหวHold, sir. โอ้แป๊บนึงนะครับท่าน Think pressing onward if I were you. ผมจะให้คุณคิดใหม่เลยที่จะผ่านไปทางนี้ Forgive me. I didn't mean to startle you. ผมไม่อยากจะขัดคุณแล้วนะ This place home, you see, in times more peaceful. ผมเรียกว่าที่นี่ว่าบ้านนะ You're the Arisen, are you? คุณเป็นอลิเซนใช่หรือเปล่า Something. เดี๋ยวนะมีอะไรบางอย่าง We were hoping to reclaim our village. เราต้องการที่จะ Doesn't seem we'll เอา have บ้านของเราคืน We fled when the dragon attacked some days past, thinking we'd เพราะเราเคยโดนมังกรโจมตีที่หมู่บ้านนี้มาก่อน easier said than done, clearly. In our absence, a boss. What are we to do? The guard's not like Please, sir, do something. Anything. ออกมาขอความช่วยเหลือ A Bask of Saurians has made its
nest within the ให้เราจัด village. การงี้เหรอ But not for long, if we have any say in the matter. We ought to proceed with caution. เฮ้ยเปิดฮึบนี่ฟันรัว The arisen has been โอ้ย breached. อ้อไหนวะวัดอะไรกันวะเนี่ย Hard as stone. Tossing at our other foes. บึ้มมาดิไหนมีไหม No harm shall come. They won't be in your net. Pity. โอ้ I'm here. Shall we report back now? Is the deed done, good arisen? Oh, thank you. Thank you. ขอบคุณ We shall all be able to return to our homes at last. ในสุดแล้วก็จะได้กลับบ้านกันเราสักทีนึง To bring these to I dare say we'll have this plate. I cannot thank you enough. Long will you be known as a friend. If you happen to pass by, I should like for you to see this plate. A fine job by our merry band. รอเวลาผ่านไปสักพักแล้วให้กลับมาเหรอ Village fairs in the aftermath. เควส Invader Return Half Village Few Day I quite agree. นั่งพักได้ไหมแบบไม่ต้องว่าต้องไปนั่งหาอะไรแดก Ingredients are and โอเคข้างหน้ามีเดี๋ยวมาสำรวจแถวนี้แล้วกันเพื่อจะเจอคบไฟ หรืออะไรสักอย่าง taking a view. ooh, I can't wait to find out what's inside. Freshly Oi, restedอะไร as วะ we are. This battle เจอต้อนรับอ่ะโอ้เปิดโล่เพื่อหมดแล้วใช่ไหมโอเคเรียบร้อยดี I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Pray, follow me. I know the way, so there's no chance of our getting lost. ไหนกล่องอยู่ไหนเราต้องการกล่อง There's ought to be found there. Can you not see it? We ought to take a closer บนนี้เหรอฮะออกข้างล่าง เรานึกว่าอยู่ข้างบนโอเคเสียงอะไรวะ So dirty. อ้าวมานั่งอะไรตรงนี้อื้อ Hold fast, Arisen! I shan't โอ้ย let you โดนจับ The prison is in your charge. แอปเปิลโอ้โหเพียบเลยของเวสโตนก็มาโอเคน่าจะแค่นี้แล้วมั้ง I'm afraid I'm unfamiliar with the matter at hand. Perhaps we should have มี a ไหม more เอ้า knowledgeable ตังค์ people 3,300 party. โคตรเอาไปหมดแล้ว
might be so bold as to speak my mind? Beast The skin private quarters of one arisen I served had many a visitor, and rarely the same one. เฮ้ยลิปสโตนเดี๋ยวนะต้องไปทางไหนดูโอเคอันนี้Of materials result in different creations. เฮ้ยเจอยักษ์แล้วมาออกล่าฮึบฮึบชุบแทงเฮ้ยมันตัวใหญ่กว่าเดิมปะวะอู้เปิดโล่แป๊บนึงฮึบฮึบหมุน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 ติ้วหมุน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 เข้าไปหมุนเข้าไป This brute has quite the temper. I do not use their range to our advantage. โอ้ A moment of อุ้ยเกือบ Are you alright? You needn't push yourself so. ล้ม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 สิวะล้มแล้วฟัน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 หมุนติ้ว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 ตายเฮ้ยเย่อีซี่เอ้ยแรงอัพแล้วแรง6โอเคไปเดี๋ยวดิเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจแถวนี้อ๋อสะพานขาดเหรอโอ้ยข้ามไปไม่ได้ด้วยข้างหน้าแม่งมีคบเพลิงอ๋อตรงนี้นี่เองที่เราไปสำรวจมานอกรอบ Choppers! Seems there's no escaping them. It fears fire's fury. เฮ้ยเสียงอะไรนกนี่เลยมาบ่อยจังเฮ้ยลงน้ำไป This should be of use. มาเข้ากล่องไงนะเวเนเซียมีอะไรแถวนี้ไหมไม่มีฮะก็ต้องกลับเข้าทางหลัก Are we ignoring the enemy today? Let us defer to the arisen. เจอแล้วอ๋ออันนี้มันมาป่าแพ้เขาดินี่ไง Strike fast and true, and our quarry shall fall. จับหมุนเอาดิโคตรซูเปอร์ดาเมจเฮ้ยถอยแป๊บ
ดโลแป๊บนี่ไงโอ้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 เจ็ดหมุนวันนี้ได้ไหมเอ้ยหมุนวันนี้ก็ได้เหรอ โคตรเอามาสับหน้าดูๆโอ้ยเผาไปนี่ไงชับปับแป๊บโอ้ยกระตายแล้วเรียบร้อย20ก็21โอเคเยี่ยมไปเลยไปหาที่ตั้งแคมป์ดีกว่ามีไหมเนี่ยโอ้ย Oh, what luck! 'Tis a chest. มีกล่อง Your curiosity อ๋อโอเค will be rewarded. มีคนเก็บให้แล้ว I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. มีครบไฟใกล้ไหมวะน่าต้องหาเอาครบไฟอยู่ไหนอยากได้ครบไฟได้ตั้งแคมป์แล้วก็นอนเลือดเริ่มน้อยลงแล้ว I knew you would prevail, Master. โอ๊ย A few more victories like that, and we'll have them running for the hills. Mad. ชุบ You're soft. You try not to catch cold. เรียบร้อยใช่ไหม There I'll go are fight useful on. ingredients to be gathered here, I'll wager. Shall we see if Chơi, the water chơi. is found while we wait? เจอแล้ว This should help. ตุ้ม โคตรโหดตอนที่เราปั้นมากับมือเราลงน้ำเลยวะเดี๋ยวลงน้ำแบบลงน้ำปุ๊บตายเหมือนข้างหน้าจะมีที่ให้ตั้งแคมป์หรือเปล่ามียักษ์อยู่ด้วยปะมาไปฆ่ามันมิโนทอร์เหรอไอตัวนั้นเฟรมล่วงเชฟวะเดี๋ยวไอเฟรมล่วงไม่ได้ต้องเซฟแอนด์รีเทิร์นไม่ได้บอกมันเข้าระยะใกล้เกินไปนะเดี๋ยวถอยมาอีกนิดนึงอยู่ดีเฟรมก็ล่วงมาจากไหนวะเนี่ย So, on begins again. Are you written? ถอยอย่ามายุ่งกับฉันเซฟแอนด์รีเทิร์นไม่ต้องมานั่งรีเกมอีกเวลาเฟรมร่วง
I'm afraid I'm unfamiliar with the matter at hand. ไปเฟรมดีขึ้น Perhaps we should have a more กระ knowledgeable ทืบมันดีกว่า join our party. มาฮึบฮึบเปิดประเด็นก่อนเลยแป๊บตีไงโอ๊ยโดนตีเฉย ไปขี่หลังหน่อยขอขี่หลังโอ้เอฟเฟกต์อลังการจะจัดมองอะไรแทบไม่เห็นเลยโอ้ยกลางโลไปทันหมุนว้าเฮ้ยหมุนเข้าไปโอ้ยโดนโอ้โหไม่ทันกลางโลไม่ทันเมื่อกี้ไหนวะไปไหนแล้วเรียบร้อยโอเคไซเลนแรงอัพเรียบร้อย20จะต้องไปอัพสกิลเพิ่มละมามีแคมป์พอดีมาได้เวลาสร้างแคมป์อีลิทสิวะ What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. นี่มีเนื้อพร้อมจัดไปคุกกิ้งเลดเดมคุกบีสเต็กโอเคอร่อยเหาะใครยังไม่ได้กินข้าวนี่แบบ Curious how a fine meal makes your eyelids heavy. มอร์นิ่งแล้วกัน Not your stomach. ไปต้องกลับไปดูดิเวทI'm afraid I'm unfamiliar with the matter at hand. เรานอนพักไปวันหนึ่งแล้วดูสิว่าจะมีอะไรอัปเดตไหมเวทไปทางนี้ได้ใช่ไหมเนี่ยแมปต้องลงมาข้างล่างไปทางนี้ไม่น่าได้ก็ต้องกลับอ้อถนนLook, there are rare materials yonder, just waiting to be harvested. Well spotted. Shall we see what we can find? Come to think of it, some masters rearrange their party at the drop of a hat. One such arisen dismissed me after I... Another statue? Mayhap 'twill yield us all to views. Why don't we go take a look?
ไหนดูดิมีอะไรอัปเดตเปล่า Sir Arisen, thank heavens you've come. อ๋อขอบคุณมากอาซิสเซนในที่สุดคุณก็มาแล้วสินะ If you can believe it. ในที่สุดเราก็ฟื้นฟูว่าเราสักทีนึง Just when almost all of the villagers had arrived as well. แล้วก็ผู้คนในหมู่บ้านก็กลับมาแล้วด้วย Oi, what are you doing? Oi. Standing about? Jonas, this is the good sir I spoke of. The one who called the storm. Is that right? Then I expect you did it once. My apologies for the chiefs, yet he speaks true. Pray, calm the beast. These Saurians are a stubborn lot. เฮ้ย Say, เอ้าแม่งหมายละ ขยันบวกซะด้วย the upper hand. อืม Gets the worm, as they say. ฮึบเอ้ยเอามาพาดพาราไซต์พาราไลซิตนี่ไงโชว์แทงเรียบร้อย The Saurians are no more, I see. พวกโซเลียนไม่มีสูญพันธุ์แล้วใช่ไหม Come to our rescue now. 2 ครั้งแล้วเนี่ยที่คุณมาช่วยพวกเรา You're อ่ะ more than a friend to our village, Sir Arisen. You are a คุณ hero. เป็นยิ่งกว่าเพื่อนของเราซะอีกคุณเป็นฮีโร่ Truly, we cannot. เอาจริงนะพวกเราไม่ Here he is. I found our troublemaker. นี่อะไรฉันเจอไอ้ตัวปัญหาแล้ว Jonas, what is the meaning of this? โจนัสหมายความว่าไงเนี่ย This blasted beastren went and ventured into Stormwind Cave. ก็ไอเวนเนี่ยมันเป็นเจอร์มันพายพวกนั้นมาจากซอมวินเคฟ How many times have we said none are to tread there? But he just had to poke his nose. There can be no doubt. He's the... Forgive me. I never... Trust... Jonas, surely that. You would say that. What seems to me beastren... Jonas, please. You're being ridiculous. There! แหม I do apologize. We mustn't let this sour your I do hope you shall visit us again. 1,800 XP ไม่ให้ DCP เลยเหรอ Villagers' troubles are far from done, if you ask me. Report back Daily Invader นี่ไงคนที่เราต้องการ To think I would meet you here. Or were you searching for me? I cannot ใช่ผมตามหาคุณอยู่เลย Not till my name is cleared. Not till the dragon is found. แล้วนะกลับไปที่เมฟไม่ได้จนกว่าชื่อของฉันจะได้รับมากับโดนปักปั๊มอะไรอย่างงี้ This village also suffered the dragon's attack in the past. I intend to stay here and investigate it. วันนี้มันเคยโดนมังกรโจมตีมาก่อนและฉันก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องการค้นหาสืบสวน Give my regards to everyone back home. Tell them that I swear to return as soon as I can. บอกเขาด้วยว่าฉันจะรีบๆกลับไปแล้วกัน I'll gather these now. 'Twould be a shame to forget their location when we need them most. Slowly, but my name shan't be cleared till the dragon is found. I intend to stay in this village and โอเคไปมีอะไรไหมเนี่ยไหนดูเควสซิ Return to Leonard Share with him โอ้กูต้องวิ่งกลับไปแล้วเหรอ Holy hell Why does the old man venture out to sea? เรามี Fast Travel กี่อันวะเนี่ย3 เม็ดเหรอถ้ายูทล่ะที่ตรงไหนใช้ได้บ้างวะเนี่ยโอ้โหมีแค่นี้อ่ะฟาสมาเลยแล้วกัน Day after day. What does he seek to prove? We've arrived well enough. Where to next? Lots to do. Coin smells good if you work yourself to death. Naught but frying, lady. There's a ladder here. After you, Arisen. ดิเซนเอ้ยเราต้องไปอัพสกิลก่อนนี่หว่าตรงนี้ใช่ไหม At your leisure. เอ้ยไม่ใช่ต้องข้างล่าง I'd sooner stay out of the battle first. Take it easy.
Would that I could spend more เราอัพได้ทั้ง2 ตัวเลย Go on. Have you business with the guild, sir? ดูสิมีอะไรน่าสนใจบ้างตะกิลมิลเลอร์ชิลโอ้โหทำไมเฟรมล่วงกันแค่นี้วะ8 เฟรมจะบ้า9 เฟรม Advanced Form Miller อ๋อระยะเวลานานขึ้น Adverse Effect โอเคมาเอาเลยอันนี้เวอร์ชันอัปเกรดปึ๊บอ๋อไม่ขึ้นกระแทกโอเคเดี๋ยวรูนอื่นก่อนอันนี้ Magic อะไรเนี่ยชาร์จพลังโอ้ยิงเป็นพลังเอาเลยอันนี้เอาเลยเอาไปแทนอันนี้แล้วกัน Devour Offering อันนี้อะไรอันนี้ด้วยอัพยาวๆอันนี้อะไร Polarity Augment your strength during the day Magic at night อ๋อถ้าเกิดตอนกลางวันจะได้เพิ่มความแข็งแกร่งตอนกลางคืนจะเป็นเพิ่มเวทมนต์Glad to assist you. มาที่เหลือก็ไซเลนดูสิมีเวทอะไรน่าสนใจบ้างเพิ่มมาอันเดียวเหรอฮะชาร์จแล้วไงต่อระเบิดโอ้ชาร์จแล้วค่อยๆระเบิดนี่หว่าน่าสนใจดีนี่ไอ้มันจะน็อกดาวน์รีสตันโอเคจัดไปเลยอันนี้เปลี่ยนดีไหมเนี่ยเอาแทนอะไรดีวะอะไรที่มันไม่ค่อยได้ใช้อันนี้แทนนี้แล้วกันน่าจะแค่นี้แล้วมั้ง Do come again. Do come again โอเคไปทีนี้ก็กลับไปดีกว่าต้องไปที่หมู่บ้านไอ้นั่นหมู่บ้านเมฟox carts make for relatively safer travel. This ox cart, I'll need to see some coin before I let you on. เอาไปเลย100จ่ายค่าแท็กซี่ไปถึงแล้วลุยกลับไปส่งข่าว We have reached our destination. There are worse ways to travel, I suppose. Better mind than mine to solve this. Tis a relief to hear that all รู้สึกดีจังที่ได้ยินว่าอุยก้ายังปลอดภัยdo for her. My humblest thanks. ขอบใจจริงนะ Proven a friend to Melv and me as well. โอเคนี่คือสิ่งของตอบแทน I would not see you go unrewarded. 2,000 XP เฮ้ยเควสสำเร็จเรียบร้อยไป1เอาล่ะดูสิให้อะไรมาแล้วให้อะไรมาหรือเปล่าเนี่ยให้ลูกธนูเหรอไม่ใช่เป็นให้อะไรมาสักอย่างหนึ่งไม่ได้อ่านแหวนเหรอ Ring of Grit Reduce Stamina Expand when Blocking Attack สายโล่นี่หว่าสายนักรบเราไม่ได้ใช้It's good to be reunited. มาทีนี้เหลือเควสอะไรบ้าง
อันนี้ keep an eye on vegeTAR มา save priority แล้วกันต้องกลับไปที่เมืองงั้นเหรอ I'll take any chance not to think on my troubles. มันต้องไปจับตาดูไอ้นั่นอ่ะค่อยอธิบายแล้วกันไหนวะรถวัวไปไหนวะรถวัว Head will roll if all goes so long. A brisk walk ought to ease my mind. Another day. Same as the one afore it. It's quiet about. This won't last long. Needs reinforcing. Come to think of it, we're all of differing มายืนติดบั๊กอะไรตรงนี้ I'm not taking any passengers. Just อ่ะมันก็ต้องรอใช่ไหมเนี่ยอ่ะตรงนี้แล้วกันไปได้ยังทีนี้ this ox cart's bound for Vernworth. I'll not take you anywhere till I've had my due. ไปเพนHere we are. Not much going on hereabouts. เฟสคีบันไอเอาเบเจอร์หรือว่าตามหานี่ดีวะโอเคอันนี้แล้วกันเดี๋ยวเซฟ priority ก่อนเฟสอันนี้เอ้ยแล้วว่าทำนี้ให้มันเสร็จก่อนวะเฟสเอเลเซนชาร์โดอ๋อไอ้นี่จริงด้วยว่าอยู่แต่แปลกๆวะทางนั้นไปนอนก่อนแล้วกัน Oh, there's something written here. Let's have a look then. มาแล้วเหรอ Good tidings, friend. How have you? As for me, I made the most of my. You see, and that's when I thought I can't just give it to you, mind. I've my well, friend. What say you? เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้รีโลเคชั่นอ๋อจะย้ายบ้านเหรอ I sell it to you cheap I can't afford it ซื้อบ้าน Much obliged, friend. I hope you'll. ก็คือเราซื้อบ้านที่นี่เลย I've my own home to get to. I hope you'll be. เสียตังค์ไป 20,000เอาวะก็ดีกว่า 2,000 แล้ววะเรานอนได้เลยที่นี่private dwelling
เยี่ยมไปเลยมาฝากของตั้งหน่อยต้องฝากอันนี้พวกของอัปเกรดทั้งหลายฝากไว้เถอะเวสโตนเฮ้ยเวสโตนเราต้องใช้นี่หว่าแหวนนี้ไม่ได้ใช้อะไรวะเนี่ยอู้โอ้นี่ดีกว่าอีกเหรอวะ holy shit ไอเทม equipment 147ว้าวคิดไปเลยอันนี้ก็เอาไปเก็บไว้ประมาณนี้แหละแล้วก็นอนรอ Nightfall We must rest. Though the Nighttime already? I thought 'twas rather dark. shall we check our packs and be off? Shall we get underway? It's a thankless job, this. ไหนวะดิไอหมอนั่นไหนวะมันน่าจะมาวิ่งเล่นแถวนี้ปะเจอเจอแล้วมานี่ Might as well look while you're there. You! นี่ไง That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? This won't do. ไปไหน You! ไปไหนมานี่ This looks like trouble. แม่งหนีเลยปัดมือนะ Looks like trouble. จะยอมไหมจะยอมไหมยอมไหม Come to this. โอ้ย You! The expense of my duty. You weren't expecting mercy. เมื่อกี้อะไรกูเนี่ยกูไล่จับไอ้นั่นอยู่ Fret not. I'll make the pace your way. Hold. Just a moment. With this, my magics are yours to wield. You! Might as well look while you're there. You! How might I be of service? มันต้องทำไงวะ เดี๋ยวคือต้องไล่ไปเรื่อยๆเลย Not of a mind to fight today, Arisen. Let us defer to the Arisen's judgment. As you say. Looking for a fight, but I can take heed. This looks like trouble. Always hope that meets a kinder end. Might give the cart a look over before we...
ladder looks sturdy enough to climb. Perhaps new discoveries await us above. ยอมยังไม่ยอมเลยเว้ยตัดแก๊ปหิมไหนวะแก๊ปเฉยๆใช่ไหมนึกว่าให้ตีมันอันนี้My, I'm trapped like a rat in a cage. This arisen's both shrewd and fleet-of-foot. แกเป็นใครเนี่ย What? Can't you think of a reason? โอ้ย I thought you were keen. Let's just say I was to report on your. But I suppose so. How about it, friend? Will you let me go? I've no reason to trouble you any further. Understandable. Still. ไปมาฆ่าเลยเหรอ Prepare yourself. ไปเพนดีกว่าโอ้ยไปเพนเร็ว What to make of this? Left, didn't they? เวทไปเซนชาโดเป็นคอนแทคผมให้บินชาโดอยู่วินสเต็ปเดี๋ยวลองรีเกมใหม่ไหมsystem return the out saving ลองYou're trying to piss me off. How dare you? That bloody herd! You! Are ye out of your bleeding mind? My arse out of bed. My, I'm trapped like a rat in a cage. This Tis obvious, no? Let's just say there are some. I was to report on your comings and goings, but I suppose that job's up. So, how about it, friend? Will you let me go? I've no reason to trouble you any further. demand compensation Aye. You'll have your coin. That's how this works, isn't it? refuse Greed will get you. Hang in there. เดี๋ยว ทำไมดิมันต้องตอบอะไรอ่ะต้องข้ามเหมือนเดิมเลยYou're really pushing your luck.
System Return Title via Screen เอากดผิดอีกโหลดซัดอินเวสต์ลองดูมันน่าจะนับไอตอนที่เราไปนอนในนั้นปะโอเคมาเริ่มตรงนี้จริงเลยมาตามหาไอ้มอนั่น Oh, there's something written here. Shall we take a closer look? เกมล่วงอีกแล้วจ้าเจอมันแล้วยูอะไรมานี่ My, I'm trapped like a rat in a cage. แกเป็นใคร 'Tis obvious, no? Let's just say there are some who don't want you wandering. I was to report on your comings and goings, you see. But I suppose that job's over. Now you found me out. So, how about it, friend? Well, you've Refill. understandable. Still, no harm. พลาดโดนเผาไปโดนเผา You there? Halt! แกถูกจับแล้ว Shit! We're in for it now. บ้าเอ้ย อันนี้กำลังเล่นละครกันใช่ไหมเนี่ย With all likelihood, he is an agent dispatched from Batal. Pray, let us handle the rest. We will hear all he has to say before the week is out. I bid you, wait till then. Report to me if aught catches your eye. โอเค มันกำลังสอบสวนอยู่ เป็นไงล่ะไอเวน It'll do you no good letting me rot in here, you know. And อยู่ไปเลยนะ แกไม่รอดแล้ว ไปทำเควสอื่นรอ ไปไหนดีวะ Where are you going? I don't tell you. เควสอันนี้ไม่มีอะไร รอตอนเช้าไหม ไปงั้น I กลับ overheard some of the soldiers งั้นกลับไปนอนต่อแล้วกัน outside the palace discussing a แล้วก็มาพรุ่งนี้ curious เช้า rumor. Oh, did it pertain to the Queen Regent and an important personage, perchance? Indeed. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known. Market, methinks. เอ้ย มีอะไรแขวนหน้าบ้านด้วย exam I had feeling you would not be here today เอาเขายูริก้ามาหาเราเหรอ Yes still set out obviously you modern fool I'm no with I hope be some small your road ahead take care listen เฮ้ยให้ไฟลิสโตนมาด้วยวะโคตรแจ่มไปนอน morning A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. เราชวนแอนนามาได้ไหม Good morrow, everyone. Off we go then.
Shall we get underway? ไปชาลูจ้า I hope the weather holds. Not much going on hereabouts. เวทไปงั้นก็ไปไอ้นี่กันซะหน่อยเฮ้ยอะไรอะ Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. Could you come over here? Should my tale entertain? Aye, got some coin. Much appreciated. คือต้องยืนดูใช่ไหมเนี่ย Gather round, treat. เพราะมันเป็นเควสเดี๋ยวนะvegeTARโอเคอาจจะต้องยืนดูมันจนกว่ามันจะพูดจบก็ได้ Tale by a master storyteller. And should my tale entertain you? Nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate a comment to soothe my. This ladder can take us to new heights. We ought to put it to good use. As today, I shall speak of riddles and monsters with frightful mystique. In the โอเคเดี๋ยวมา north แป๊บหนึ่ง is our curious tale staged, where ventured a hero off left off the page. He delved into a temple of baleful feature, only to be confronted by a four-legged creature. But when our hero drew his blade, unto him a demand was made. And who the asker? Why, the beast! An uncanny affair, to say the least. Yet there was no time for shock and dismay, as answer my riddle, did the fearsome thing say. The trickery was clear. To respond meant certain doom, but in the midst of his answer, he'd doubtless be consumed. So a mighty attack did our hero dispense, to conquer his foe and banish it thence. With a single strike was the towering beast repelled, to quail in fear at the mortal strength it beheld. เมื่อไหร่พูดจบ The วะ legacy of Lord Rosamond, who, needless to say, was the father of House Berkeley, which lives on to this day. What else, please? Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my tale entertain you? Nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate a coin or two to soothe my throat with a mug of ale. Now, listen close, as today I shall speak of riddles and monsters with frightful mystique. In the north of Vermont is our curious tale staged, where ventured a hero off left off the page. He delved into a temple of baleful feature, only to be confronted by a four-legged creature. But when our hero drew his blade, unto him a demand was made. And who the asker? Why, the beast! An uncanny affair, to say the least. Yet there was no time for shock and dismay, as answer my riddle, did the fearsome thing say. The trickery was clear. To respond meant certain doom, but in the midst of his answer, he'd doubtless be consumed. So a mighty attack did our hero dispense, to conquer his foe and banish it thence. With a single strike was the towering beast repelled, to quail in fear at the mortal strength it beheld. Such is the legacy of Lord Rosamond. Keep an eye on Becca Who,
ก็ต้องยืนรอดู ไปเรื่อยๆเหรอ Father of House Berkeley, which lives on to this day. ลองยืนดูมันไปเรื่อยแหละ My bed. Gather round, gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my tale entertain you? Nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate a coin or two to soothe my throat with a mug of ale. Now, listen close, as today I shall speak of riddles and monsters with frightful mystique. In the north of Vermont is our curious tale staged, where ventured มันก็เรื่องเดิมๆนี่หว่า left off the page. He delved into a temple of baleful feature, only to be confronted by a four-legged creature. But when our hero drew his blade, unto him a demand was made. Say, have I seen you around? Gather round, treat your ears to a tale by... Aye, got some coin to spare your humble store. What would you of me? I'll have no trouble. Got to find out what this อะไรวะเนี่ย Wait for sale get them why they here town means. Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. งั้นกลับไปดีกว่า ไปทำเควสเจดดีกว่า Must you run so fast? I can hardly keep you in my sights, Arisen. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. อืม Oh, glad this ox cart's bound for the... I'll not take you anywhere till I've had my due. The creature's corpse will serve us well. Go right ahead. มีตังค์อยู่10,000 อันนี้จะมีเควสเจดใช่ปะ Might not one of the bandits in Vernworth's jail know of the methods employed by thieves and their ilk? I can go. Well, come, if you think me a liar, then buy something. See the truth for yourself. เนี่ยเจดเอามา1แล้วกัน Many thanks to you. The jadeite orb is safely in hand. เจไดออฟมันจะมีให้ส่ง2 คนนะจะส่งให้ใครดีวะ Sit. เควสเจไดออฟ They're boarding an ox cart. I don't know about you. There you are. Pray, tell me, have you found the jadeite orb? ยัง Fie. If Master Everard finds out what I've done, I shall be dead before the morrow. 100 คนนี้ดิ So, how goes it? อันนี้มันน่าเชื่อถือกันนะ To retrieve the jadeite orb? Very well. Pray continue your search. May it bear fruit anon. ให้ใครดีวะ ให้นี่ดีไหม So, how goes it? Did you manage to retrieve the jadeite orb? Ah, splendid.
You've my thanks. Before we discuss your reward, however, there is one final matter. You see, in my line of work, trust is paramount. And so we shall go to verify the orb's author. Come, I trust old Ibrahim's eye most of all. Follow my lead. ก็แปลกๆแล้วก็แปลกๆแล้วมันจนเอาเราไปฆ่าแน่เลยวะสั่งนั้นจริงนะGood day, Ibrahim. Would you be so kind as to examine this jadeite orb? Now, I have a bit of business to attend to while he performs his appraisal. I ask that you... What is it? The appraisal's not yet... He ought to be finished by now. Come, let us go see. You have done your title proud, Arisen. This jadeite orb is indeed the... My partners shall be most relieved to hear of its return. You have certainly earned your reward. I trust you will find it satisfactory, and I do hope you will permit me to call upon you again. Sure. มือสองเย่ไม่ได้แหวนมาด้วยวะแหวนอะไรวะเนี่ย Ring of Power Increase Damage Deal with Attack from Behind อันนี้มันแหวนนั่นเป็นแหวนสายไอ้นี่สายตีบอะที่มันเอาไว้ตีจากข้างหลังใส่นี้ไหมใส่นี้แล้วกันThere you are. Pray, tell me, have you found the jadeite orb? Say it isn't so. What am I to do without it? Master Everard shall kill me if I tell him I've lost it, yet I've not the coin to make a life for myself. Forgive me, sir. I bear you no ill will. You did all you could, but I'd best take my leave of you. I must needs find a way to live to see the morrow. This way. Okay, อันนี้น่าเสร็จแล้วใช่ไหม Fascinating. To see these tales. I'm not taking any passengers. Just you seem in fine spirits. มารอThis ox cart's bound for Vernware. I'll need to see some coin before I let you on. Methinks there are rare materials to be found hereabouts. Well spotted.ไปถึงแล้วกลับไปจับตาดูนั่นต่อดีกว่ามันเย็นแล้วเนี่ยน่าจะกลับแล้วมั้งชิป A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? มันยังอยู่เลยอะมาเดี๋ยวยืนดูไปเรื่อยนี่แหละ Master storyteller. And should my story entertain you? Nay, even if it shouldn't,
I would greatly appreciate a coin or two to soothe my throat with a mug of ale. Now, listen close, as today I shall tell of a serpent with powers most fell. Our hero ventured into a shrine, long enclosed, whereupon he found serpent and soldiers in battle opposed. 'Tis a ladder. Shall we see where it leads? Ah, excellent find. And not a moment too soon, for there came a flash of light, ere the room filled with screams, soldiers wailing at their plight. Then the shrine grew deathly still, and our hero was all alone. For every last soldier is transformed from chip. Wary of his foe and with presence of mind, the man crept up to the pillar upon which 'twas entwined. Seeing his moment, he unsheathed his blade and brought the pillar low in a thundering cascade. The gloating serpent was caught by surprise, and with a pitiful hiss, 'neath the pillar it writhed. Till mustering swiftly the last of its might, to the depths of the shrine did the monster take flight. Thus, with a wit as sharp as his sword was honed, did our hero put an end to the threat imposed. And who was our hero? Why, needless to say, 'twas the father of House Berkeley, which lives on to this day. Gather round, treat your ears to a tale by... Whatever it is, I'll have to hear it another time. Will nothing exciting ever happen here? Hard to make ends meet these days. อ่ะไปทางไหนวะข้างล่างเหรอ มีกล่องด้วย What luck! 'Tis a chest. Let us hope your curiosity will be rewarded. The other day, I chanced to see a most resplendent oxnard. Well met, sir. Fancy a gander? Fine wares all. ทางไหนวะ ลืม ฉันลืมทางไปแล้วหรือว่าทางนี้แหละแต่ว่ามันยังไม่เข้าเฉย Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my... What do you want? I'd heard tell of a beggar doing well for himself, so where does he get his coin then? Makes a man wonder. I'd heard tell of a beggar doing well for himself, so I came out here to learn his ways. But it's clear this storytelling's got little to do with his wealth. So where does he get his coin then? Makes a man wonder, it does. Could be he's involved in something untoward, eh? untoward Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my story enter... Wait Beggar Tale Beggar
อ๋อต้องลองเดียวใช่ไหมเนี่ย Tame you? Nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate a coin or two to soothe my throat with a mug of ale. Now, listen close, as today I shall tell of a serpent with powers most fell. You would have me lead. Consider it done. Whereupon he found serpent and soldiers in battle. This is for you, Master. I thought it might come in useful. Unease overtook him, so behind a pillar he crept. And not a moment too soon, for there came a flash of light. Ere the room filled with screams, soldiers wailing at their plight. Then the shrine grew deathly still, and our hero was all alone. For every last soldier had been transformed into stone. Wary of his foe, and with presence of mind, the man crept up to the pillar upon which 'twas entwined. Seeing his moment, he unsheathed his blade and brought the pillar low in a thundering cascade. The gloating serpent was caught by surprise, and with a pitiful hiss, 'neath the pillar it writhed. Till mustering... This ladder looks sturdy enough to climb. Perhaps new discoveries await us above. Thus, with a wit as sharp as his sword was honed, did our hero put an end to the threat imposed. And who was our hero? Why, needless to say, 'twas the father of House Berkeley, which lives on to this day. I don't take photos of them all. Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my story entertain you, nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate a coin or two to soothe my throat with a mug of ale. คือก็ต้องรองี้ไปเรื่อย Listen close, โอ้ย your focus apply to this tale of a giant who touches the sky. Our hero, oft forgotten by history in spite of his worth, awoke one fell morning to rumbling earth. In a panic, You can tell time if you pause the giant ring around them. Up to you where the sun is. Time day they are on the middle pause menu, not clock. ก็ไม่ต้องให้ไปเรื่อยวะ much appreciated. พอใจยัง ยังไม่พอไหม Much appreciated. Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. And should my story entertain you, nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate... Much appreciated. Gather round, treat your ears to a tale by a master storyteller. Should my story entertain you, nay, even if it shouldn't, I would greatly appreciate a coin or two to soothe my throat. สคริปต์ตรงไหนวะ อ้าวไปแล้วนี่หว่าเดี๋ยวมันไปไหนอะ Not much going on hereabouts. บ้าเอ้ยหายไปเฉยเลย Mayhap I ought to ask around town.
seems my feet always lead me here. Always another เควสอะไรของมันวะเนี่ยงง Well met, sir. Fancy a gander? Fine wares all. Well met, sir. ไปงั้นกลับไปนอนดีกว่างงจัด This place is lovely. Not sure what they expect. I'm no cook, am I? A lonely place. Shall we get some rest then? Our adventure continues. Come, we've much to be getting on with. I hope you slept well. Our soldiers need rest. Tad rowdy. Welcome. What to find out this town needs. You're in trouble now. The rules at your left. I can't wait to see what the day holds. Gotta be somewhere to make some good call. Something smells divine. Not left all to be done. Finally. Interested in my wares? My bed calls. I shan't resist. เฮ้ยไปแล้วมาได้เวลาไล่ตาม Tis a ladder. Shall we see where it leads? We ought to put it to good use. อ่ะดูสิมันจะไปไหน I shan't wait. Wonder what rumor they have. I've got the sharpest ears in Well town. met, sir. I'd never leave. Got to look forward to, but a long day of work. I'm in no hurry to Watching leave. me. It's been a hard day. นี่เดินไปไหนวะเนี่ย Everyone's as tired as I am, seems like. Lettering all day is tiring work. Always another errand to see to. This place is lovely. I might. If I drop dead now, who would mourn me? At least here I can enjoy my own company. My head hurts just thinking about it. I keep feeling eyes on the back of my head. but these pests what worry me. My head hurts just thinking about it. This is a bit much for me. Let me be the one to collect it. เก็บตังค์เขาด้วย If I sleep on my woes, mayhap they'll go away. อ่ะไม่เดินไปต่อเหรอหรือไงเอ้ยเดินแล้ว Arms, arms for the poor. Pray. There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Not sure how much longer I can hold out. Really scary. I've never seen one. Been a hard day. Living's hard.
But dreams are free, I say. Oh, my joints have been aching something fierce of late. Now there's a hassle I could do without. อ้าววิ่ง Ah, วิ่งไปไหนแล้วเฮ้ย material. Useful things, these. มันเจอทหารแล้วก็วิ่งกลับ I'm sure we'll find a purpose for it in due time. What should I do? อ้าวปิดไฟด้วยเฮ้ยความลับสุดยอดเลยเนี่ย Right, door's locked. That should do it. อ้าวประตูปิดเดี๋ยวเฮ้ยให้เข้าไปด้วยดิเดี๋ยวหาทางเข้าต้องขึ้นไปชั้น2ใช่ปะหาวิธีก่อนว่าจะขึ้นไปไงดีโยนได้ไหมจับโยนมานี่ What have I done to deserve this? ไปขึ้น คือไปบนนู้น My nose tells me there's aught close by. I'll have a look. ขึ้นเอาขึ้นไม่ได้ He is pricked all the same. Our foes might well use this chance to sneak up on us. ถ้าอย่างนี้แล้วเกาะไปตรงนู้นไม่ถึงมันต้องมีวิธีดีวะอันนี้เหรอถ้าเกาะอันนี้ได้นะไม่ได้อันนี้เข้าไม่ได้เดี๋ยวเหมือนจะมีวิธีน่าจะไอ้ตรงนี้หรือเปล่าโอเคเอาดาบมาปึ๊บมับได้ไหมโอเคได้อยู่แล้วก็ว้าไปตรงโน้นปึ๊บเยี่ยตะเลิด ไม่ได้ เราจะเข้าไปไงวะเนี่ยปึ๊บเฮ้ยได้แล้วเอาละล่วงอีกเปรตเลยอุตส่าห์ได้แล้วมุมกล้องนี่แบบปึ๊บแล้วก็เล็งให้ดีตรงนี้ปั๊บเอาละโดดโอเคได้แล้วเวสโตนเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ไม่รู้ทำไงเดี๋ยวข้างบนนั่นมันอะไรกันเดี๋ยวต้องดู YouTube ดูเฉลยแป๊บนั่นก็รออย่างเดียวจริงดิให้กูรออย่างนี้จริงเหรอ
เหมือนให้รออย่างเดียวเลย ต้องมายืนรอมันออกจากบ้านIf you wait outside his house until he leave then go inside time of day ต้องรอประมาณ5 นาทีมันถึงจะออกมา เครียดอะไรวะเนี่ย Nattering all day is tiring work. But not at the expense of my duty.คุณต้องรออีกนานเท่าไหร่วะเนี่ย มันถึงจะออกมาเนี่ย เอ้าเข้าได้เหรอ วัดเวทก้ากราฟกูก็รอไปดิ อิด้าเซเลนาเอาไปให้ Master, my heart knows no greater peace than when I'm by your side. It is a thankless job, this. This looks as good a place as
กูต้องเอาไปให้กูต้องเอาไปให้ใครวะเนี่ยเดี๋ยวนะชึบเลี้ยวซ้าย After you, Arisen. อันนี้คือเอาไปให้ตำรวจเหรอหรือไงบาวินเอสเตทแล้วอีกอันหนึ่งไหนวะให้ใครอ่ะนี่ปะ You seem well. ด้วยอยู่ชั้นบนเอ้าจะลงมาทำไมล่ะเฮ้ยโอ้ย Can't remember the last time I had a proper meal. เข้ามาในห้องนอนเขาเฉยวะอ้าวไม่เห็นมีใครเลย Aye, what do you want? อ๋อนี่เหรออ่ะเอาไป What? Where did you get this? อ๋อนี่มาจากไหนเนี่ย No, never mind that. Listen, whatever you found out, whatever you think you know, pray. ได้มา5,000เฉย I never expected to have done like this. How could I have? It was a lesson hard learned, but a lesson. เสร็จแล้วใช่ไหมเควสบ้าเควสบออะไรกัน So, อันนี้เส้นชาร์โดมาที่เทิร์นกับตันโอเคอันนี้น่าจะเควสน่าเสร็จแล้ว Find the predicament. gifts are plentiful hereabouts. เฮ้อ We could pick some now and use them when the need arises. Puts me in the mood for a song, it does. It's been a hard day. Oh dear. I get along with it. มาแล้ว There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim. ถามไอ้ Capture Agent Ah, yes. Regarding your pursuit some days past, as we suspected, he was indeed an agent from Batal. When he learnt of your Majesty's escape, he began inquiring after your movements. As to how he learned your Majesty, I shall be sure to inform you when I do. Pray, take this. ได้อีก1,000 Someone saw fit to monitor you all the way over in Batal. I suppose that means you're famous, Master. ทีนี้เหลือเควสอะไรบ้างเหลืออันนี้โอ้น่าจะยาวไกลเลย There is much we ought to tend to, if we are to strengthen Already. your Majesty's claim. Masquerade True arisen. also one เอา Masquerade แล้วกัน For some time now, 'twas said that the false and so, the false sovereigns I but may up approaching the. What say you, your Majesty? My thanks. Some of the sentries, but once your infiltration is successful, here. This take care, your Majesty. Ah, there is one เอ้ย update. ได้หน้ากากมาแล้ว Masquerades being as they are, much is made of appearances. ได้หน้ากากมาอันหนึ่งไหนวะนี่อันนี้อีคลิปเอ้ยยังกับโรบินโคตรเอาไปแบทแมน I am Batman
Quite the predicament. มันต้องไปที่ไหนวะไม่ได้ดูแมปเลยตรงไหนวะเนี่ยอ๋อข้างในวังนั่น So tired. I could get just about anything. Sometimes I wonder if Do you know how? อะอะไร enter rose chat to wallet is estimate that cater the voiceการ membership required gain service คืออะไรอะ for only price How long? Pray, take yourself elsewhere. คืออะไรวะเนี่ย Our services are only available to members of this establishment. Where to now? นี่มัน ใช่ที่ผมคิดไหม Sometimes I wonder if I'd be better off a hermit. มาถูกทางไหมเนี่ย Even I know when to shut my trap. Oh, how lovely. it's on me to bear what younger shepherds. I must be I cannot help but be wary after all I've seen. อ้าวเข้าไม่ได้เฉยเข้าไม่ได้แล้วจะยังไงวะเนี่ยโอ้ยหล่นเดี๋ยวหล่น always a fresh breeze blowing around here. ก็ต้องแอบเข้าไปวะ such quietude is a blessing. Too quiet here. I'll bring this letter. This quiet makes me come more anxious. Delightful breeze. Where to now? Not every patron is worth the effort. I'm not sure what to do. How did I get here? I cannot place it. There's no shame in living life for its pleasures. Always a fresh breeze blowing round here. Those recruits don't know pommel from point. Should you espy any large clearing the high roads, but our hands are oft over full, the bodies will decay over time. Stolen tone you are attend to masquerade and seek opportunity to draw near for someone you must first dress formal and don a mask ต้องแต่งชุดอะไรก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมันโดนขึ้นไปทำไมวะน่ะมันจะโดดลงมาข้างล่างเหรอ You'll ne'er be sure. I'm just grateful I get to lead a quiet life. They are. Even I know when to Just shut how my I trap. like it. Lovely disposition, but Could have sworn I ought to attend to. This is too much for me. I'm not sure what to do with myself. I'll bet this place has Pray, take yourself elsewhere. Our service. My apologies, sir. My apologies, sir. But as you are not a member of this establishment, I cannot permit you through. แล้วเราจะเดี๋ยวนะมันมีอะไรให้ใส่ไหมเนี่ยก็ไม่มีมันต้องแต่งชุดยังไงyou must first dress in formal and don't mask ก็ต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่วะรู้สึกเราจะมีชุดหรือเปล่า So this is where you were, Master. I searched high and low for you. เดี๋ยวนะ Our party is reunited.
Surely we can ask for no more than that. About this. ไปเอาชุดก่อน On, have a look. This ladder can take us to new heights. Ah, ชุดฉัน excellent find. Weary at this hour, sir. You must. ชุดนี้ป่ะ Unic Formal Worn Page Visitor เอามา แล้วก็กางเกง น่าจะเป็นอันนี้ Have quite a tale to tell. Much obliged. Might you... There a moment. ใช่ไหม แต่งตัวงี้ป่ะงั้นเอาผ้าคลุมออกด้วยรีมูฟบนนี้ก็รีมูฟอันนี้รีมูฟด้วยได้แล้วแหละ ได้เถอะ What delights my ear? I brought time when I know how to spend. ต้องฝาเฟรมล่วงออกไปเนี่ย Isn't it about time we had ourselves a meal? If that is your destination. Pray, take yourself elsewhere. Pray, take yourself elsewhere. เรียบร้อยเลยใช่ไหม In the humdrum of daily life. I'm sure I could find a willing patron. Can't remember the last time I had a proper. That's plain indecent. Turns my stomach, this does. This isn't right. .เข้าไม่ได้อยู่ดี What the มันต้องการอะไรอ่ะ ผมก็ใส่ไอ้นี่นี่หว่า Ought to set my nose to the ground. Seems my humming In case you haven't noticed, shops are closed on certain days. So if there's no one about, you might have to come back later. I'll not stand idly by. Wonder if anyone else shares my soul. Nothing like being spoiled by a good patron. This is too much for me. Think again. Think again What คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ โอ้เฟรมลวงยับเลยเฟรมลวงยับเลย Sometimes this is the only place I can find on me to bear what young years ought to be said. .ต้องทำอะไรกับมันวะ The Stolen Tone
body tunic equipment ก็มีอันนี้Take yourself elsewhere. Our services are only available to members of this establishment. ก็ต้องรอตอนกลางคืนก่อน No one will disturb me here. At last! The moment I've been waiting for. Allow me to gather these up. I'm surrounded by witches on all sides.ก็คือแล้วไงต่อดิงั้นเซฟไว้ก่อนเซฟIf you must go off, Pray, take yourself elsewhere. Our services are only available to members of this establishment. มาแล้วอุ๊ย Well now, you're เอาละมาดูสิ What is it? Has อะไร something happened? เกิดอะไรขึ้น We have it on good authority that a suspicious individual passed through here. มีอะไรแปลกๆมาแถวนี้อยู่ in here. นี่ทางนี้ Open up! เปิดประตู อุ๊ย You're dressed rather austerely for a patron. My humblest apologies, Lady Wilhelmina. We've had reports of an unseemly character in the vicinity, you see, and... Preposterous. I was out front till but a moment ago, and I did not see so much as a shadow. Be that as it may. You are excused. Leave this place, ere you invite our noble host's wrath upon yourself. I will summon you if aught is amiss. And what business have you here? In the nobles' playgrounds? You've the face of someone in search of a juicy morsel. Would you be looking for กำลังหาไอ้นี่อยู่หรือเปล่า perchance? Come on then, keep Ui. pouring. Do you take it for some green lad? Ai, what the- These cups? I'm your damned king, and a king deserves royal treatment. Of course, Your Majesty. Tell us, Your Majesty, would you prefer more drink, or shall we find some other way to amuse ourselves? Aye, aye. Let's change things up. I believe I cautioned you to keep your drunken revelry in check, lest you forget these celebrations of your valor are but a pretense for more serious matters. I know.
I do. It's just I get the poison in me and things happen is all. You need only serve as our false king until Sven becomes consul. Till then, however, you would do well to remember that your role demands a certain degree of dignity. ไอ้นี่มันตัวปลอมเหรอ I trust you เส้นตัวปลอม understand your position, Your Majesty. Nay, I mean as you say, I'll go and sober up. Why not remove yours as well? This is not the masquerade hall, and we now find ourselves quite alone. What say we dispense with such pretenses and speak openly with one another, Lord Phaesus? That will do. If you're discovered, yours won't be the only head that rolls. What is your purpose here, I wonder? นายมาที่นี่ทำไมเนี่ย You came to learn of the sovereign, then it is as you have seen. The man is not but a ale-swilling pretender propped up by the Queen Regent. Of course, that begs the question. If he's a mere mummer, then where might our true arisen be? You'd best go. I'll do what I can to help you make your escape. As you can see, I run an establishment that caters to certain pleasures. You're welcome to come and play anytime, if you escape with your life, that is. เอ้ยได้เมมเบอร์แล้ว what Come see me in my bordlery, whene'er you're so inclined. I'll instruct my attendants to send you straight. โอเคไปกลับไปรายงานผล Everyone's busy with their own affairs. There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. No harm in picking a few. ไปกลับไปรายงานผลดีกว่าผมเควสเสร็จแล้วเควสแม่งต้องแต่งตัว I've heard some interesting tidings about town. Regarding the Vermundian military, yes? 'Twould seem the Queen Regent has made significant alterations to the chain of command. มาแล้วโอ้ย There's much we ought to tend to. If we are to Much strengthen correct. Her Majesty's... Well, he is merely Deesa's puppet then. Even were he to be removed. But if there's aught that compels my attention, he seems a man of import. Pray, allow me to investigate this matter further. So the false sovereign, เวสโตนชาร์ดอีกแล้ว 650 ทำไมไม่ชาร์จวะ working together. Quite the sordid. There is much we ought to tend to. เหลืออีก3 เคส Strengthen Your Majesty's claim. อันนี้แล้วกัน Word from Regent Kent, a minister who happens to be one of from the pains he took to remain. That alone is reason to suspect a connect. The Regent Kin, he bids you to use this opportunity. I shall ensure that the door to the Nothing compares to the excitement of embarking on a new adventure. Twould seem we even need to visit the palace. ไม่ตังค์เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย 30,000ผมก็ต้องวิ่งกลับไปแล้วเหรอได้หรือเปล่าแมปตรงไหนวะตรงไหนวะเฮ้ยโอ้ตรงนี้ กูต้องวิ่งกี่วันเนี่ยถามจริงเหอะโอเคถ้างั้นเปลี่ยนของก่อนก็แล้วกัน
ใส่อันนี้ใส่นี้ด้วยเปลี่ยนมาชุดนี้อันนี้อันนี้ใส่ไปแล้วโอเคต้องวิ่งกี่วันก็จะถึงไปเอารถวัวมาไม่ใช่รถม้านะรถวัว Ox carts make for relatively safer travel. They can be most convenient. Beg pardon, sir. This ox cart's back. I'll need to see some coin before I let you on. Very well, I hope. เวทกูทำ Third Sip at Night เฮ้ยกูต้องมาทำอันนี้ก่อนนี่หว่ากูเลิกผิดเควสไม่ตายสิโอเคข้างล่างอะไรวะมันบอกว่าให้เดี๋ยวนะ slip into place in the dead of night search minister chamber อ๋อคือมันให้รอกลางคืนใช่ไหมเนี่ย I've got to focus. Your shift's only just begun. I'm stuck till a passenger comes along. หรือว่าจะไปทำไอ้นั่นก่อนดีวะไหนๆก็จ่ายตังค์ไอ้นี่ไปแล้วอะเนี่ยทำไอ้นี่ก่อนเฮวิสิตไปหาเลยดีกว่า Off we trot. เอาเจอต่อ My magic are yours to wield. You're soaked. Do try not to catch cold.ตายไหมตายไหม Battle avoid is a battle won, I suppose. I'm not done for this. What's happened? ยังไม่หมดอีกเหรอเยอะจริงว่ะโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ Dare say, โอ้ยบ้าเลยชาร์จเฮ้ยแม่งกี่ตัววะเนี่ย Even a single step is worthy progress. อ่ะรถวัวกูไปไหนแล้ว prevailed by the skin of our teeth. รถ There's วัวฉัน no อยู่นู่น debilitation a curative cannot mend. โอเคนั่งOoh, I can't wait to find out what's inside. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. อะไรอะ When to use เดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อนว่าทางไปต่ออยู่เนี่ยต้องโอ้โหยังไกลมีวาร์ปไหมอยากได้วาร์ปแถวนี้มีวัวปะ
รถวัวอะไรเงี้ยจะได้นั่งไปเลย I'll do as I please. Let him try and So, you seek to enter Batal, I presume? จะไปที่บัตทางกันเหรอฉันขอดูใบอนุญาตหน่อยไม่มีใบอนุญาต Leave this place at once. มันออกไปเลยไม่มีใบอนุญาตอ่ะจะไปไงอะลักแมน 'Tis a ladder. Shall we see where it leads? อ่ะ We แรด ought เดอ to ร์ put it to good use. เราข้าม ปีนไปเลยได้ไหมเนี่ยอ่ะลองดิพาไปไหนวะจุ๊บ Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. คุณต้องไปตรงนั้นเหรอหรือยังไง Treasure Chest มันบอก Treasure อ๋อเลยตรงนู้นแล้วมันให้ปีนมาทำไมวะมันต้องมีเหตุผลในการปีนอยู่โอ้เพียบเลยกล่องยักษ์อ๋อเขารู้ละให้ปีนขึ้นมาทำไมโอเคเอ้าลื่นจะลื่นอะไรเฮ้ยชิบ What a shame. Not one among us is fit to use arrows. I was hoping for some new equipment myself. You never know. We might find a use for them. เอาค้าไปเลย So, you seek to Leave this place at once. เข้าไม่ได้ A treasure chest. I can hardly wait to open it. Not all chests contain treasure, you know. อ้าวกูโดนตีนี่หว่าชิบหาย Was I lacking in devotion? มานี่ I must keep a clear mind. We're done for. So inside. กูข้ามชายแดน ขอโทษเดี๋ยวเอาใหม่ System without saving อ่ะห้ามโดยไม่มีใบอนุญาตไม่ฟังก์ชันไม่เข้าอ่ะโอเคเริ่มตรงนี้ Good thing I was standing here, eh? Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. A glad find. These always get used up in the heat of battle. Let us take care when and how we put them to use. Nó ก็ต้องกลับไปใช่ไหมเนี่ย
Apologies, but I can't offer you a ride. กูมาฟรีเลยเป็นเอ้ยนะรอกลับThis ox cart, I'll need to see some coin before I let you on. Riding in an ox cart would be a welcome relief. Walking everywhere is certainly tiring. ขอโทษกูต้องบวกอีกแล้วลองท่าใหม่กันชาร์จพลังชาร์จปึ้งโอ้มันกินสตามิน่าโคตรเยอะขออีกรอบนึงนี่ไงโอ้ยเหนื่อยหมดเลยใช่ไหมเนี่ยรู้ยังวะยังกันเหรอเหลืออะไรไอ้หมอนี่โอเคเรียบร้อยไปเพนIngredients are plentiful. เควสมาทำเควสอันนี้ต้องรอตอนกลางคืนใช่ไหมเนี่ยทางก็ต้องนั่งรอตอนกลางคืนยังรออีกโอเคเรียบร้อย 'Twas a fascinating tale, those soldiers. We shall wait here. You are the Arisen. Follow me. อีกแล้วเหรอมันพาเราไปอีกรอบนึงละตอนแรกก็พาไปเข้าไปในอาคารตอนนี้พากูทำอะไรวะเนี่ยอะไรวะเดี๋ยวนะหลุดโอ้ยมันชาร์จไม่เข้าแล้วเข้านี่หว่าโอเคไปต่อ 'Tis best you move along. Pray, be cautious. You might. ต้องเข้าไปตรงไหนวะเนี่ยโอ้ในนี้นะได้เลย I wish the minister would be more careful. He takes the sentinel posted outside his chambers with him everywhere. ว่าแต่มันบัลลังก์ไงนี่หว่าฮะในนี้เปล่า
วันนี้มันข้างนอกต้องไปไหนต่ออันนี้ชั้นสองอ่ะCould be so pressing that I must be summoned at this late hour. I would not presume to know, my lord. However, it must be a highly sensitive matter for the Regent Kin to request a private audience. Or perhaps the boy has finally grown wise to the benefits my favor can bring. He might just be his mother's puppet, but at least he knows what's good for him. My lord, if someone were to overhear... Oh, unwring your hands, you fool! As if anyone in now. If Wilhelmina... What are you doing in here? I don't recognize you. Guards, seize the intruder.อย่ามาจับฉันโอ้ยวิ่งอยู่ไหนวะเนี่ยไปแล้วหรือเปล่าไปหนีไปไม่ต้องมาหนีไปเลยแล้วต้องไปห้องนั่นหรือเปล่าห้องตรงกลางขโมยของเลยนี่ตัวถูไม่ใช่ต้องหาอะไรอยู่วะเควส make the most minister absent conduct search his chamber search a large chamberแต่ว่ามีอะไรให้ไอ้นี่ไหมเนี่ยเฮ้ยตัวเอาละทีนี้ก็ออกไป Surely none more important than this. I speak of the ascension of the sovereign. Indeed. But that, Your Grace, would be better discussed in the presence of your mother.
is our duty to see this peace protected. ไปเราโคตรเนียน We meet again. มาเจอกันอีกแล้วนะ Stealthy business becoming a habit of yours. นายชอบสเตล นายชอบนายเป็นทำอาชีพลักลอบเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกไงเลยกันฮะอุ๊ยเอาไปแล้วชนเข้าไปแล้ว Oi! Who goes there? โอ้ยใครตรงนั้นน่ะWhat the fuck? Tut. Now, this just won't do. How's a lady supposed to work with all these interruptions? Oh, it is you, Lady Wilhelmina. Mm-hmm. Do excuse us. We thought to enjoy a little fresh air. Though we had hoped for slightly more privacy, if you catch my meaning. Apologies, milady. But might I ask the name of your companion? Are you sure it would be wise? Such knowledge has been known to cost a man his head. Understood, milady. If anyone asks, I shall say I saw naught. A narrow escape. You should count yourself lucky that he was so easily flustered. Is that all you have to say for yourself? 'Tis sweet of you to mind your manners, but such niceties won't get you far with me. Something tells me this shan't be the last I see you. Off you go now. If you... ไปหลุดพ้นแล้วไปทันที I'd not mind lingering. The wise are as discerning. So tired. I'd kept just about anywhere. Couldn't hurt to put my feet up a moment. It seems you've made a discovery regarding the false sovereign. I'd sooner stay out of the way. I've more time than I know how to spend. These writings could be of import. Let's have a look then. เอ้ากูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยตายจึ๊บ There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's False one as a true arisen. รูเมอร์หรือเปล่า I know this sigil well. Let me see. Pray make haste in Omega Clue. Though, 'tis clear that the Queen Regent, though the political situation, I fear such a partnership. At any rate, I will investigate these matters only once we have gleaned a frag, and ere it slips my mind. Queen Regent ได้แหวนมาก็แหวนแล้ววะเนี่ยแหวนอันนี้ maximum amount weight อ๋อแหวนเดียวกันกับไอ้นั่นนี่หว่า maximum amount weight carry appears to be working in As a reward for your Majesty's efforts, you will of course require raiment befitting of the wait the formal speak กัปตันบลันท์ต้องแต่งตัวแบบทางการด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคถ้างั้นเอานี่ออก
เค There is much we ought to tend to if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. Do not forget that we worked. There is much we ought to tend to if we are to strengthen of all those who serve the Queen. I refer to Waldar many a time as Deezer and many a time as our laws dictate that. Thus, what say you? I've prepared a means for you to end this mission. Demands that all should you be discovered. There is much we ought to tend to if we are to or shall change if your Majesty has any unfinished business to attend to. I'm ready. The coronation is to take place following morning.โอ้เหลือ15 เฟรมจะบ้าเอา Master, pray แต่ leave ท่าน this place. ฉันต้องไปจากที่นี่ It refuses to obey me. ออนไม่ There is a voice within my mind. It commands me, sways my very will. Sways your will. Could it be that the gods sway? We must quit this place, Your Majesty. I fear our plans may fall to naught. Let us return to the tavern.เกมแคทบ้าเอ้ยเซินแม่งเกมแคทเฉยแล้วมันได้เซฟไหมวะเนี่ยโอ้ถ้ามันได้เซฟนี่งานหยาบเลยไหมThere is much we ought to tend to if we are to strengthen your or shall change if your Majesty has any unfinished. Very well. The coronation is to take place.ข้ามอันนี้ไปโอ้สคริปต์ดูทีจะแคร์ดีไหมไปละมั้งไหลวะนะWe've been had. The false sovereign commanded the pawns at the coronation. According to Regent King's, I imagine this artifact
Is the Godsway mentioned in that letter? Perchance 'tis a tool that grants power akin to... Alas. Unless we find... Allow me to speak to the agent we captured some... Never could I have imagined such an outcome. What manner of artifact is this Godsway? There is much we ought to tend to. If we are to strengthen your เอาไว้กับตัน Majesty's แผ่น claim as a true arisen, while examining the palace for some time now, what's more, this cannot be mere happen. Yet 'tis strange. I dare say 'twas not. 'Tis a frail hope to be certain. I am glad to hear it. เควสมีเควสโผล่มาอีกแล้วอันนี้แล้วกันใกล้ Everyone's as tired as I am. Pray, slow your feet. You run too fast for the likes of me. เอานี้เหรอวะว่าตรงไหน I would appreciate your swift return, Master. A fell unease begins to gnaw at me when you are gone over long. So, you've come. Captain Brant bade me allow you. เอ๊ะเข้าไปในนี้เหรอมันจะเจออะไรเลยวะequipment I'll not stick my head where it won't cut off. นี่มันคุกชัดๆกาวคีย์ต้องใช้เปิดประตูขังใครอ่ะอันนี้ไหมอันนี้ก็ลงมาข้างนอกวัดแต่ make use of key you receive meet with magistrate This. If you see aught untoward, pray him. I hasten home. I trust aught's well, sir. And have you come to release me from this jail? Who are you? ruler of Vermont Oh,
The ruler, you say? Claim you to be arisen. I must applaud the audacity, though the possibility certainly stands that the man. Ah, they say the Arisen's breast bears a wound akin to the drag. By that mark, this reminds me of a happening 148 years ago. During the reign of Regent, he went before the people, insisting that he, and not, and what befell him? Ha! Crusoe, I dare say your arrival portends another beheading, but who escape? Here, I spend my days and I need not turn my ear to deep. That said, if you know, tell me, does that, I suspected as much. That A place to quench one's thirst for knowledge, eh? I'll admit, 'tis an intriguing prospect. Well, My I'm not page sure. to Plenty the Tomb. You can find him the page อะไรวะเนี่ย refugee well, I suspected as much. That I'd hasten home, were this not my duty. เอ้าแล้วยิงกูเฉยไปละ I'll admit, I did worry you'd forgotten me.